Plaan siis nagu öeldakse siin siduri ja kikimäng natuke kokku mulle tõmmata. Sidurist ma siin natuke korra juba rääkisin, aga kiirelt üle, et siis siin on praegu hetkel siis 6,8 originaal sidur. Kõik asjad on siin viisakad. Mingid kulumisrant ja siin või ramme ei näe ja ka ei näinud ma metallipuru ketteli veninud. Siin on nüüd siis uus kett, uue ketti võtk on siis põhimõtteliselt ta ei olegi. Aga ma veel korra mõtlen sellele, kui siin kõik kokku saab, et kas teen siia tinguti või teen. No suure tõenäolisega ma ei tee, sest et selle rattaga niikuinii kuigi kaugele sõita ei planeeri. Ja las ta jääb originaal, et ei hakka seda puurima seda karterit. Üldse on mul siin nagu mõte, et säilitada nii palju kui võimalik seda, mis oli, isegi kui on nagu natukene roostes ja nii edasi. No ainuke muidugi, mis mulle siin peavalu valmistamise akukast, et kuna elektrisüsteem peab olema okidoki, siis selle kasti vahetan välja, muidugi juhtmed käin üle, et näeb, et ikka tuleb vaadata. Aga üldjoontes on asjad head. Ja plaan on ikkagi, et ta 6,8 sidur. Ja just selle pärast, et esiteks ta on suurem, ta on 5 vedruga. Ja ma siin hetkel ei näe, et ta ei peaks töötama. Kikist siis nii palju, et siia siis see on nüüd üks rõngasoon lisaks treitud, kuhu panin siis tavalise rõnga. Ja siis siit natukene seda tagumissoon ka juurde võetud ja siia on pandud siis nüüd eelendi, et kui see kang tagasi lasta, siis ei käiks sellist kõva pauku nagu muidu käib. Võt. Ja kui muud siin polegi, ma natukene võtan kokku male ja siis vaatame jälle üle, mis tehtud on. Nii, tahtsin siin veel sellest kolksust rääkida. Ehk siis mutta tõmbasin nüüd kinni ja siduri kolv, nagu siis ütleme, et kui teda siin edasi tagasi lõnksutada, natuke tal annab siit liikuda, et palju see siis on, eks? Et seda see käe kolksud oi-oi, eks? Aga samas kui mõõtma hakkad, siis ütleme siis, et see on nüüd kõige rohkem, mis välja jõuan tõmmata, see on nüüd maksimum sisse jõuan suruda, et suhteliselt selline see siit natuke lähemal, et suhteliselt selline ikkagi ma ütleks, et marginaalne lõtkend nii mutrast operdatud asin õhu võtmega nagu öeldakse kinni, hoides siis rihmaga seda sisemist, kuna spetsvõtit mul ei ole. Aga õhuvõtit keerab ise seda paras jagu kinni, nii et siin ei lähe midagi vägistada, ei ole vaja. Ja nüüd läheb siis sidur. Ja siduri panen ikkagi nii, nagu originaalis ette on nähtud, et kõigepealt läheb metall siia vastu kummi. Kumhoorõnga panin uue, 123 käib seal. Ja siis lähevad kokku uute ketastega, mis on mul siin kaartis olemas. Mõtlesin, et mõõdan veel paketid üle. Palju neil oma vahel vahetan, aga ega see suurt ei anna, sest et ega panna tuleb nad ikka ja ikkagi uued panna, sest siin on silmaga näha, et kui nüüd kahte asja oma vahel võrrelda, et väike kulumise vahe siin siiski on. Aga
töötame edasi. Nii. Need on siis kettad, mis sees olid, ehk siis vanad. Ja on 19-14 paksus. Mõõtsin korraga neid uusi. Ja kohe näitan teile ka. Et võtan siis nii kinni siit. Et ega nendeks väga suurt vahet ei olegi. Noh, selge on see, et need on nüüd kuivad ja ilma õlita. Noh, samamoodi jõuga pressin. Et põhimõtteliselt mõõtan üks. Aga põhjus siis, miks ma ikkagi uued otsustasin panna, on juba see, et siin on need kanalid, kus siis peab kõldaks õli välja suruma. Ikkagi sugavamad ja need on nüüd siin pigem siis muusunud ka natukene õli arvelt tulsunud. Ja nüüdaks töötame edasi. Ühesõnaga, sidul sai siis kokku. Nii nagu siit näha võib, et viimane ketas on siis Ferodo. Ja esimene ketas on metall vastu kummitihendit orangas. Ja konstruktsiooni ei muutnud, ütleme veel korra, kõik läks nii nagu tehases on ette nähtud. Ja siis sellise õlifiltri võtmega on väga mugav kinni hoida. Ja siis ütleme sellise 10-sendise jõuõlaga saab täpselt nii kõvasti kinni, et ei ole vaja dünamomeetrilist võtit kasutadagi. Lihtsalt sai selle väikese sabaga jõuagi neid põltu nii-öelda üle keerata. Aga panen nüüd siis mutri spidomeetri teoga ja siis teen kaane puhtaks. Proovin korra kuivalt veel peale ja siis kui kõik on tip top, siis panen juba tihendiga kokku. Tõetame edasi. Nii, õhtu käes. Kell saab 9 kohe. Ja jääme praegu siia kiki juurde stoppama, kuna siia taha on vaja nüüd 23 oli selle võlli läbi, mõõt kui ma 78 ja siia on vaja sellest 2 millist oorõngast. Ja nimelt siia pidin ka ikkagi parem originaaltihendi tagasi, sest see oorõngas, mis mul oli natuke paks. Ja homme peangi natuke nende oorõngastega mängima, et leida siia õige, mis siis parasjagu mitte liiga kõmasti, aga mitte liiga lohkalt liiguks. Sest muidu juhtub see asja, et käigu kangi tule õigesse asendisse kiiresti tagasi ja siis kargab nagu käigu vahetusest üle ja tahab käima käivitusfunktsiooni peale minna. Ja siia ma siis katsetasin ühte teenemat oorõngast, mis ei ole väga, väga hea, et vaja on sinna ka uut. Aga üldiselt nii ta toimib, et siit natukene sai juurde treitud ja sellest ütleme siis paar kolm sajandik, kui jätan siis just selle tarvis, et ta parem nii käiku lülitaks, et teatavasti kui see tihend ka veel tuleb ja siis seda ruumi peaks tõelda ikkagi natuke tekkima ja kui ma sinna 2 millise tihendi taha panen, siis peaks olla täpselt paras. Ehk siis OR kas 22, 3 või noh, mingi selline. Mitte 3, et 2 vabandust. Osa 3, 2 mõõti. Ja veel enne, kui päris kinni panen, tuleb pool automaat ära taastada ja teiselt pole paika panna. Vaadata, kuidas siis sidur lahutama hakkab. Et enne ei taha seda asja siin kokku laduda, et tuleb võibolla nii-öeldakse topeltööd teha. Aga tänaseks aitab ja nii. Oleme jälle graasis. Ja sai siis teiselt poolt enne sidur kokku pandud. Nüüd siis siin poolautomaat, nagu öeldakse. Hakkasin seda lõtku siin nagu hindama, et see on ikkagi suhteliselt marginaalne, et ma ei hakka
seda ikkagi läbi puurima. Ja siduri värk käib ka täpselt ilusti, et ta ei saa saab kuskil ära karata. Tross õnnestus ka siin ühelt sisu ja teiselt kõri. Ja tohult vaja muidugi kulutasin see võtsimise peale. Kuna ei mäletanud enam, kas mul on uut või ei ole, otsisin näiteks uut rossi, aga mida ei leidnud, seda ei leidnud. Eks siis tundub, et ei ole teda. Ja ei ole ka siis selle jaava jaoks, millele ma nagu teadsin, et mul 100% on, et ma laelan siit. Aga no selge. Praegu sai see asi lahendatud. Ja kontrollisin, et kas sidur nagu töötab, nautab ilusti, noh, nagu näha siit. Siis see käik, mis ta liigub. No me võime see kella peale panna, aga ma näe seal mingit mõtet, et see on silma järgi sõpkene 2,5-3 milli. Et see ombumine on seal ikka Ära ei saku nii palju, et seal midagi kuskil ääri taha küll momentiga jääda ei saa, nii et siit poolt ka veel ühte asja näidata. See vahepeal koni võtsimise käigus leidsin selle, kuna siis ta ei ole küll täpselt selle jaava oma, aga tundub, et seda kronsat saaks põhimõtteliselt kasutada ja saab sinna siis ka selle suunatule külge panna. Et hetkel sellega ei tegele. Proovin siin selle kaanemängu natuke kokkumale saada. Silindrid ka valmis olema riias. Eks siis näis, kes õnnestub nad laupäev ära korjata. Siis kiki juurde võtsin ka nüüd väheke kitsema tihendi ja mitte nii kitsa kui see proovi tihend oli. Nüüd ma arvan, et nii on hea. Et nüüd puhastan siin veel pinnad. Panen natukene tihendi ringit. Ikkagi tuli tahtmine panna natukene seda pehmet tihendi tihendajat. Et selline õhuke kiht, aga kindluse mõttes, et ei vitsi nende õliloikudega jamada nagu öeldakse. Nii, viskeme kaane peale. Nii, kaan sai peale. Sidur töötab. See asja siin ka jätsin see väikse lõtku niuksena. Seda jõuab veel ära võtta, aga Aga parem kui ta on, sest muidu kui sidur nagu peaks mingil põhjusel nagu põhimõtteliselt pingesema. Trossil peab olema selline maa, kus veel pulka ei liigutata põhimõtteliselt. Sama on siis selle käiguhoovaga, et peab olema täpselt selline väike lõtk, et vaat. Aga ilm on tõsiselt pala, 30 graadi nõues sees on ka täitsa lämmi. Nii et tänaseks aitab. Kui kõik hästi läheb, peaks umme saama ka ülemiselt nõelad kätte. Noh, sõrmed võtan kõigaks ükselt uued, et Lätist. Et siis on näha, kuidas meil siin edasi sujub. Aga tänaseks tõsiselt aitab läbi märg. Nagu särgi.